Minglaba, Go Chemistry Chennai Pianle Jusubari, Samadini, Grade 10 Chemistry Chapter 4, Formula Writing Ma, Non-metallic binary compounds ne, hydroxides compounds dego, Belu Yedes route, ne Bame. Lesimsagi, Samay Chenego, like Shane as a cry lobiro, Chemistry lesson ego since I'm a piat than you bo, Yabeta Masida Belu Letivo Minena. Non-metallic binary compounds to me bebo suye, Greek prefix. No Greek sesatu samaru chataba me. Mono 1, di 2, tri 3, tetra 4, penta 5, hexa 6, hepta 7, octa 8, nona 9, deca 10. Akuပြောခဲ့တဲ့ prefix Greek ရှေ့ဆက်တွေကိုကြက်ပြီးပြီဆိုရင်တော့ဒီ non-metallic binary compound ဖြစ်တဲ့ nitrogen နဲ့ oxygen ပေါင်းထားတယ် carbon နဲ့ chlorine ပေါင်းထားတယ် phosphorus နဲ့ oxygen နဲ့ပေါင်းထားတယ်စတဲ့ non-metallic binary compounds တွေကို formula နဲ့အမည်နဲ့တွဲပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကြက်ကြရအောင် N2O မှာ nitrogen နှလုံးပါတဲ့အတွက် dinitrogen oxygen ကတစ်လုံးနဲ့ပါတဲ့အတွက်ကြောင့် monoxide ဒီမှာကျွန်တော်တို့ O နှလုံးဖြစ်နေတဲ့အတွက် O တစ်လုံးကိုဖြုတ်လိုက်လို့ရှိရင်monoxide လို့မပြောရဲဝင်နဲ့ monoxide လို့ပြောပါမယ်။ဒါကြောင့် N2O ရဲ့နာမည်ဟာ dinitrogen monoxide ဖြစ်ပါမယ်။နောက်တစ်ခု CCl4 CCl4 မှာကာဗွန်ကတစ်လုံးနဲ့ရှိတယ်။ဒါကိုဆရာမတို့က monocarbon လို့မပြောတော့ဘူး။ non-metallic binary compound ကိုအမည်ပေးတဲ့အခါမှာ compound ရဲ့ရှေ့ရ element ဟာတစ်လုံးနဲ့ရှိခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကို mono ထည့်ပြီးမပြောတော့ဘဲနဲ့အဲ့ဒီ element ရဲ့နာမည်ကိုပဲဓာတ်ရိုက်ခေါ်ပြီးတော့ပေးပါမယ်။ဒါကြောင့် CCl4 မှာ carbon လို့ပဲပြောပြီးတော့နောက်က Cl ဟာ၄လုံးရှိတဲ့အတွက် tetrachloride လို့ပေးပါမယ်။ CCl4 carbon tetrachloride နောက်တစ်ခု P4O6 P4O6 မှာ P ၄လုံးရှိတဲ့အတွက် tetraphosphorus O 6လုံးရှိတဲ့အတွက် hexaoxide P4O6 tetraphosphorus hexaoxide ဒါဆိုရင်နောက်က compound တွေကိုလည်းဒီလိုပဲ Greek ရှေ့ဆက်စကားလုံးတွေကိုထည့်ပြီးတော့စမနဲ့အတူလိုက်ပြီးလေ့ကျင့်ကြည့်ရအောင် N2O4 ဆိုရင် dinitrogen tetroxide ဒီမှာလဲ tetraoxide လို့မသုံးဘဲနဲ့ tetroxide လို့ပဲသုံးပါမယ် TETRA မှာ A ကိုဖြုတ်ပြီးတော့နောက်က OXIDE နဲ့ဆက်လိုက်တဲ့အခါမှာ tetraoxide လို့မပြောဘဲနဲ့ tetroxide လို့ကျွန်တော်တို့ခေါ်ပါမယ် N2O4 dinitrogen tetroxide H2S dihydrogen S ကတစ်လုံးနဲ့ဖြစ်လို့ monosulfide ဒါပေမဲ့ဆရာမတို့ခုနောက်ပိုင်းမှာတော့ monosulfide လို့မသုံးတော့ဘဲနဲ့ hydrogen sulfide လို့ပဲအလွယ်တကူခေါ်ပါတယ် P2O3 diphosphorus trioxide phosphorus မှာပေါင်းစည်းကိန်းနှစ်ခုရှိတယ် 3,5 3ကိုသုံးလို့ရှိရင် diphosphorus trioxide ကို phosphorus 3 oxide လို့လည်းခေါ်တယ်5ကိုသုံးရင်တော့ phosphorus 5 oxide လို့သုံးပါတယ် P2O5 ဆိုရင် diphosphorus pentaoxide လို့မပြောတော့ဘူး pentoxide လို့ပြောပါမယ် TA မှာ A ကိုဖြုတ်ပြီးတော့ diphosphorus pentoxide 5ကိုသုံးထားတာဖြစ်လို့ phosphorus 5 oxide လို့လည်းခေါ်တယ် I2O5 diiod pentoxide formula နဲ့အမည်နဲ့ရင်းနှီးဖို့ခဏခဏကျွန်တော်တို့ဖတ်ပြီးလေ့ကျင့်ရပါမယ်အခုအစအနေအဆုံးဒီတစ်ခေါက်လောက်ဖတ်ကြည့်ရအောင် N2O dinitrogen monoxide CCl4 carbon tetrachloride P4O6 tetraphosphorus hexaoxide N2O4 dinitrogen tetroxide H2S hydrogen sulfide P2O3 diphosphorus trioxide or phosphorus 3 oxide P2O5 diphosphorus pentoxide or phosphorus 5 oxide I2O5 diiod pentoxide ဆက်ပြီးတော့ base and basic radicals အကြောင်းကိုသွားရအောင် grade 10 grade 11မှာအများဆုံးအသုံးပြုရတဲ့ basic radicals တွေကိုပြောပြသွားပါမယ် name of base က sodium hydroxide formula NaOH basic radical က Na+. Potassium hydroxide မှာ formula က KOH basic radical က K+. Magnesium hydroxide MgOH twice
basic radicale Mg2 plus. Calcium hydroxide CaOH twice. Basic radicale Ca2 plus. Ammonium hydroxide NH4OH. Basic radical NH4 plus. Now the HYDROXIDES hydroxides. Hydroxides is thinking daga OH 1 minus bar. Do your formula use more than sodium hydroxide. Na 1 plus OH ga 1 minus. NaOH formula yame. Calcium hydroxide. Ca ga 2 plus OH ga 1 minus. Formula yebo 2 plus go OH yu po ame. Elu po de kama OH ga element na ku phit de oxygen ne hydrogen. Ca ye 2 ko OH yu po de kama edi 2 ha O ne le sign ne H ne le sign ne. Da jang formula ye de kama OH ko gwin khat ya ba me. Calcium hydroxide CaOH twice ba. Now the coup iron 2 hydroxide. Iron ga Fe2 plus OH ga 1 minus. So lo be OH ko gwin khat pi do ma 2 ko yi ya phit lo FeOH twice ba. Iron 3 hydroxide. Iron ha valency 2 ခုရှိတယ် 2 ကို3မှာလား 3 ကို3မှာလားဆိုတာကိုအခုလိုရောမကနက်နဲ့ဖော်ပြရတယ် Iron 3 hydroxide လို့ပြောတဲ့အတွက် Fe က 3 plus OH က 1 minus formula ရေးတဲ့အခါမှာ OH ကိုပို့လိုက်တဲ့ 3 ဒီ O နဲ့လဲဆိုင်တယ် H နဲ့လဲဆိုင်တယ်ဒါကြောင့် OH ကို green ခတ်ပြီးတော့မှ 3 လို့ရေးတယ် formula ကိုဖတ်တဲ့အခါမှာ FeOH 3 လို့ဖတ်ပါတယ်ဒါကတော့ formula ပေးထားပြီးအဲ့ဒီ formula ကိုကြည့်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အမည်ကိုရေးရတဲ့လေ့ကျင့်ခန်းမှာဒီတော့ဒီလေ့ကျင့်ခန်းကိုလုပ်ကြည့်ပါတကယ်လို့ကိုမရတဲ့နာမည်ရှိတယ်ဆိုရင် comment မှာစာချန်ခဲ့ပါဆရာမဖြည့်ပေးပါမယ်ဒီနောက်တစ်ခုကတော့ name to formula ပေးထားတဲ့အမည်ကိုကြည့်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ formula ကိုမှန်အောင်ရေးရမှာပါဒီလေ့ကျင့်ခန်းကိုလည်းစူးစမ်းပြီးရေးကြည့်လိုက်ပါကိုမရတဲ့ formula ကို comment မှာစာချန်ပြီးမေးလို့ရပါတယ်ဆရာမဖြည့်ပေးပါမယ်ဒီနေ့ lesson မှာnon-metallic binary compounds တွေကို formula ဘယ်လိုရေးတယ်အမည်ဘယ်လိုပေးတယ်နောက်ပြီးတော့ hydroxides compound တွေကိုဘယ်လိုရေးတယ်ဆိုတာကျွန်မသင်ပေးခဲ့တယ်နောက် lesson မှာလက်ကျန်နေတဲ့ chapter 4ရဲ့ပုံစံကိုဆက်ပြီးတော့တွေ့ပေးပါမယ် See you next lessons bye bye